Angut arfininngormat tigusarineqartoq tarnimigut nappaateqarnera pissutaalluni pinngitsaaliissummik uninngatinneqarpoq. Jamen, han var psykisk syg, eller han er psykisk syg. Ataasinngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Nuummi ilinniarnertuunngorniarfimmut siuarisaarisimasutut piffissap pasisap ujaarineqarnera tigusariniarneqarneralu ajornaatsuinnaasimanngilaq. Politiit Danmarkimiit sinerissamiillu suleqatiminnik ikiortiserinnittariaqarsimapput. Taamatullu pasisamik tigusarinninniarneq akunnernik 22-nik sivisussuseqarluni. Nuummi illoqarfiup qeqqata ungasinngisaani tallimanngormat unnukkut qulingiluanngulersoq politiit tigusarinninniarput. Qatserisartorpassuit qanittukkut ingerlagallarput kisianni tassa tusakkagut naapertorlugit. Tigusarinninniarneq sivisusinnaasoq politiinut oqaatigineqarpoq. Politiillu naliliisimanerat uniorpallaanngilaq. Arfininngornikkut ullaakkut siorasaarissutut pasisaq suli tigusarineqanngilaq. Najugaqarfiullu eqqaani aqqusernit suli amerlanerit assersorneqarput. Og den er, at Sumiiffik suli assersorneqaqqavoq. Sillimaniarnerlu eqqarsaatigalugu pisariaqarsorigatsigu assersorsimasoq annertusileruttorparput. Pasisaq tunniutiinnarluni anillakkumanngimmat politiit sakkulisartut illersuusersorsimasullu ambulancit qatserisartullu ilagalugit najugaqarfiup eqqaani qamapput. Ikiortissaasuappulli. Ulloqeqqareersimalersorlu politiit timmisartorsuat Hercules sakkunik suleqataasussanillu ilaasoqarluni Nuummut tikippoq. Ud af det, så kan jeg fortælle, at vi jo Sinerissamiit Danmarkimiillu ikiortissatsinnik tikisitsiortorpugut. Ikiortissatsinnik pisariaqartitsinerput nalilersortuaannarparput. Ikiortissat tikissimaleriarmata pasineqartup tigusarinissaa tullinnguuppoq. Tigusarinninniartussallu piareersalereersut qanittuani najugallit marsertuatsianngorput. Takunnittullu ilaata nunatsinni taama pisoqarsinnaanera takorlooruminaatsippaa. Takorloorpiarsinnaanngikkaluarpara kisianni soorlu nunarsuarmioqatigut aamma tassami taamaaliuttut, aamma tupinnanngilaq tamaanga angunneq. Ajornerusumik pisoqaqqunagu najugaqarfiup qanittuani najugallit ualilluinnartoq bussinik qimagussortinneqarput. Tigusarinninnissarlu tullinnguuppoq. Pisoq ippassaammalli ilinniarnertuunngorniarfimmut siorasaarisoqareersorlu najummatsisimanarsimaqisoq arfininngormat ualikkut tallimanut qiteqquttorlu qaangiuppoq. Politiit sakkulisarlutik illersuuteqarlutillu pasisap najugaanut iserput. Siorasaarisimasutullu pasineqartoq tigusarineqarluni. Angut arfininngormat tigusarineqartoq tarnimigut nappaateqarnera pissutaalluni Dronning Ingridip napparsimavissuani tarnikkut nappaatilinnut immikkoortaqarfimmi AIDS-imut pinngitsaalisaassummik uninngatinneqarpoq. Angut siorasaarissutut pasisap tarnimigut napparsimammat qamani AIDS-imi uninngatinneqarpoq. Ulluni 25-ni tigumigallagassanngortinneqarluni. Jamen, han var psykisk syg, eller han er psykisk. Tarnimigut nappaateqarmat AIDS-imi uninngatinneqarpoq. Angut pasisaq sapaatiummat inatsisit tunngaviusut naapertorlugit eqqartuussivimmi qamani najuutsinnagu sassartinneqarpoq. Angut pinngitsaalisaalluni unitsinneqarsimavoq eqqartuussivimmi najuussinnaanani. Men der er jo nogle kriterier for en tvangsindlæggelse, og kriterierne Pinngitsaaliissummik uninngatitsisoqarnissaanut piumasaqaatit aalajangiinissamullu tunngaviusussat tassaapput inuup pineqartup tarnimigut nappaateqarnissaa imminut allanulluunniit ulorianarluni. Imaluunniit pinngitsaaliissummik nakorsartittoqanngippat tarnimigut nappaatip ajorseriarsinnaanera. Angut aallaasersornissaminik ilaatigut piareersarsimasutut timmiarsiummik kipisamik pigisaqarluni allakkatigullu Ilinniarnertuunngorniarfimmi atorfilimmut siorasaarummik nassiussisimasutut pasineqarpoq. Taamaammallu toqutseriaraluarsimasutut aamma siorasaarisimasutut pasineqarpoq. Angut siorasaarisimasutut pasisaq siornatigut paranoid skizofreneqartutut nakorsanit nalilerneqarsimasoq eqqartuussivimmi saqqummiunneqarpoq. Ilinniarnertuunngorniarfimmiillu angut peqqinnissaqarfimmut siusinnerusukkut saaffiginnissutigisimavaat. På det tidspunkt, hvor at han gik på gymnasiet, og det begyndte at Ilinniarnertuunngorniarfimmi ilinniartuunerata nalaani ajorsiartornera pillugu Ilinniarnertuunngorniarfik aamma peqqinnissaqarfik attaveqaqatigisimapput. Nakorsaataasa allanngortissimaneri pillugit, iluaalliutai pillugit, tamatumali kinguneranik susoqarsimanersoq naluara. Kisianni tassa massakkut taama inisseqqivugut. Sapaatip akunnerata naanerani Nuummi erloqinartumik pisoqarnera pillugu peqqissutsimut naalakkersuisoq maanga aggersarparput, Doris Jakobsen tamassa. Ukiarmi Namminersorlutik Oqartussat allaffeqarfissuanut tarnimigut nappaatilik taamatut qunusaarilluni, siorasaarilluni, siorasaarnermi kingorna sulisorpassuit angerlartiinnarneqarput. Maannakkullu tassa ukiut aallartilaaginnarnerata kingorna aamma tarnimigut nappaatilik taamatut innuttaasunit erloqititsilluni, pinngitsaalisaalluni Aitsimut tassa tarnimigut nappaatillit uninngavianut uninngatinneqarpoq. Aitsimi tassa tarnimigut nappaatillit katsorsaavianni katsorsagassaqarsimaqinerami taamatut maannakkut soorlu piffissap qanittup iluani inuit marluk taamatut pinngitsaalisaasumik katsorsarneqartariaqarput. Inoqarsimaqinerami, katsorsagassaqarsimaqinerami. Tassa siullermik oqaatigissavara ajuusaarnarpoq taamatut pisoqartarnera. Aap, nunatsinni tarnimikkut napparsimasunik arlalinnik peqarpoq. Soorunami aamma politikkikkut uagut suliniutitsinni pingaartutut taakkua ilaapput. Tassa misigissutsinnik eqquisarput taamatut annertuumik pisoqartillugu. Taamaammat inuit aalassattarnera uani assut tupinnanngilaq. Arlalinnik katsorsagassaqartoq oqarputit imaappa tarnimikkut nappaatillit katsorsaaviat Aitsi mikivallaalersimavoq imaluunniit imaat, qanoq, katsorsaasinnaasut ikippallaalersimapput? Ullumikkut imatut nunatsinni katsorsagassanik arlalinnik assersuutigiinnarlugu telemedicin atorlugu, taanna atorlugu sinerissamiittut tarnimikkut napparsimasut aamma oqaloqatigineqartarput, taavalu aamma taassuma saniatigut AIDS atorneqarpoq. Kisianni taassuma saniatigut arlalinnik politikkikkut aamma suliniuteqarpugut, soorlu assersuutigiinnarlugu tarnimikkut nappaatillit angajoqqaajusut meeraasa aamma immikkut taakkua sulissutigineqarnissaat massakkut aamma suliaq ingerlavoq. Tassa taanna apeqqut tikittussanngoraluarpara, tassa maannakkut amerlammata sinerissami tarnimikkut nappaatillit katsorsarnissaannut imaluunniit suliniutissat suut naalakkersuinikkut alloriarfiussappat piffissami qanittumi? Tassa siullermik oqaatigissavara ernumassuteqaraanni soorlu ila tarnimikkut nappaatilimmik imaluunniit ilaqutaalluni taava ilaqutaagaanni ernumalluni saaffiginnittoqarsinnaavoq taanna sinnerlugu napparsimavimmut. Aamma taanna periarfissaavoq. Kisianni aamma taassuma saniatigut soorlu tarnimikkut nappaatilik nammineerluni aamma naameersinnaavoq pinngitsaalisaassummik inissinneqarsimanngikkuni. Tassa massakkut taamatut periarfissaqarpoq, kisianni politikkikkut anguniakkagut maannakkut soorlu meeqqat taakkua aallunneqarnissaat aamma siunertaavoq. Massakkullu aamma telepsykiatri taanna eqqaasara, tele atorlugu ima sinerissamiit aamma taakkua katsorsarneqarnissaat aamma siunertaavoq. Assersuutigiinnarlugu ullumikkut tarnimikkut napparsimasut katsorsarneqareerlutik aningaangamik ila nakorsaatitik unitsittarpaat. Misigisimallutik ima peqqissisimallutik, kisianni pisariaqartuaannartoq taanna uagut aamma napparsimaveqarfimminngaanniit pinngitsaalisinnaannginnerput taanna aamma ajornartorsiutaasarpoq. Tassa imaappoq katsorsarneqareersut imaluunniit katsorsagassat eqqarsaatigalugit sulisussanik amerlanerusumik pisariaqartitsippat sivisunerusumik soorlu katsorsarneqareersut nakkutigineqassappata. Tassa oqaatigereerikkattut maannakkut politikkikkut pingaartitatta tarnimikkut napparsimasut pitsaanerusumik sullinneqarnissaa anguniarparput. Aamma illutaata pitsaanerusumik inissinnissaa anguniakkatsinni ilaavoq, kisianni aamma tarnimikkut napparsimasut aamma pitsaanerusumik imaluunniit sinerissamiittut aamma taakkua puigornagit assigiimmik periarfissaqartinnissaa anguniarparput. Assersuutigiinnarlugu maani Nuummi tarnimikkut napparsimasut 100 sinneqarput aamma A1 avataaniittut. Taakkua aamma pitsaanerusumik sullinneqarnissaa massakkut politikkikkut aamma suliniutitsinni ilaavoq sinerissamiittut aamma ilanngullugit. Tassa politikkikkut iliuuseqartoqaraluarpoq. Tassa politikkikkut iliuuseqartoqarpoq, kisianni aamma inuit tamatta maani innuttaaqataasutut ima pisussaaffeqarpugut ernumassuteqarutta aamma iliuuseqarnissatsinnut. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Ilissilu. Meeqqat inuusuttullu nipaat isumaginninnermi suliani tusaaniarneqartalissaaq. Nuummi meeqqat februaarip aqqanernit najortimik ikiorteqartalissapput. Tassaasoq inersimasoq isumaginninnermik suliani meeraq sinnerlugu oqaaseqarsinnaatitaasoq. Najortip meeqqat inuusuttullu kommunimik atassuteqarfeqarusuttunut atassuteqareersunulluunniit ikiortaassaaq. Aaqqissuussineq meeqqat pisinnaatitaaffiannik suliniaqatigiiffik MIO aamma Foreningen Grønlandske Børn suleqatigalugit pilersinneqarpoq. Aaqqissuussineq aallaqqaammut Nuummiinnaq atuutissaaq. Meeqqat illersuisuat Aviaja E. Lynge oqarpoq. Aalajangiinerpaasuit meeqqat qulaatiinnarlugit aalajangerneqartartut. Ukiut 20 kingulliit ingerlanerini aatsaat taama Kalaallit Nunaat inukitsigilersoq naatsorsueqqissartarfiup saqqummiuppaa. Januaarip aallaqqaataani 2016 Kalaallit Nunaanni najugallit 55.847 nalunaarsorneqarsimapput ukiup siulianut sanilliullugu 137-nik ikinnerulerlutik. Inuttaasut ikiliartuinnaraluartut Nuummut nuuttartut suli amerliartortuarsinnarput. 2015-ip ingerlanerani Nuummut nuuttut 324-usimapput. Maannamullu inuttaasut 31 procentii Nuummi najugaqarlutik. Kalaallit Nunaanni najugaqartut ikiliartornerat ilutigalugu nunaqarfinni inuttaasut aamma suli ikiliartortuarsinnarput. Ataatsimut isigalugu 2015-imi nunaqarfimmiut 35-nik ikilisimammata. Aatsitassanik uranitalinnik piiaasoqalissappat innuttaasut taasinneqarnissaat Atassummeersup Steen Lyngep kissaatigaa. Taamaaliortoqassappallu piiaanissamut qinnuteqaatit suliarineqarneri piaartumik unitsikkallarneqartariaqartut Pinngortitaq avatangiisillu pillugit peqatigiiffimmi Avatamiit siulittaasup Mikkel Mørup oqaatigaa. Så selvfølgelig skal det være hele landet, som er med i en folkeafstemning. Aatsitassanik uranitalinnik piiaanissaq sioqqullugu innuttaasut taasitinneqarnissaat Atassummeersup Steen Lyngep pingaartippaa. Inatsisartullu upernaamut ataatsimiilerpata siunnersuutiginiarlugu. Innuttaasullu taasitinneqassappata aatsitassarsiornissamut qinnuteqaatit piaartumik unitsikkallarneqartariaqartut Avatami siulittaasoq Mikkel Mørup isumaqarpoq. Vi mener, at hvis Atassut virkelig mener noget med den her folkeafstemning, Isumaqarpugut Atassut innuttaasut taasititsinissaannik ilumoorussaqaruni taava kuannersuarni suliniutinut qinnuteqaatit aamma unitsinneqartariaqaraluarput. Isumaqarpugummi Atassutip pisussaaffigigaa naalakkersuisooqatiminnik ataqatigiissaarnissaq. Tassa naalakkersuisut suliat unitsikkallartariaqaraat innuttaasut taasitinnerisa naammassinissaata tungaanut. Det er hele landet, det drejer sig om. Kuannersuarni aatsitassanik uraninik akulinnik piiaanissamut qinnuteqartut soorlu GM-ikkut qinnuteqaatitik tamanut saqqummiuppatigit tusarniaanerit aallartissapput. Tamakkulu pippata innuttaasunik taasititsinissaq pisinnaajunnaassasoq Mikkel Mørupip oqaatigaa. Jeg vil opfordre Atassut til at Atassut kajumissaassavara naalakkersuisooqatitik oqaloqatigissagaat paasiniarlugulu uunga apeqqummut tunngatillugu qanoq ingerlariaqqittoqarsinnaanersoq. Kisianni pingaartuuvoq qinnuteqaat tamanut tusarniutiginnginnissaa. Tassami taamaattoqassappat aatsitassarsiornissamut suliaq ingerlalissaaq. taasititsinissarlu apeqqutaajunnaarluni. 把曹伟林女士营救出来，终于在 Taiwanimi nunap sajunnerata kingorna inuit 100 sinnerlugit ajunaarsimanissaat aarleqqutigineqarpoq. Nunap sajunnerata kingorna ajunaarsimasut pisortatigoortumik nalunaarutigineqartut tassaapput 38, kisianni illoqarfimmi Tainanimi borgmesterip aarlerisaarutigaa 100 sinnerlugit amerlanissaat naatsorsuutigineqartoq. Tassani inuit 117 suli maqaasineqarput. Inuit pingasut qammassiat nakkakaasimasut akornanni suli uumasut ullumi nassaarineqarput. Qatserisartut, politiit, sakkutuut kajumissutiminnillu ikiuiniartut illut nakkakaanikut assaannarminnik assappaat. Suli inunnik annassimasinnaasunik ujaasinerminni. Katillugit inuit 170 annaanneqarput, 500 pallillugit aqqunartitersimasut. Syriap aamma Tyrkiap killeqarfiani killeqarfikkoorfimmi matoqqasumi Syriamiut 10.000-ilikkaat ullut sisamassaa uninngapput. Ikiuiniaqatigiiffiit maanna inuppassuit taakku siallaqisumi qiiallutik utaqqisut saariarfissaarunnermik inissisimalernissaannik mianersoqqusipput. Inuppassuit taakku narsaatini aqqusinermilu sinittarput. Tyrkiamiut ikiuiniaqatigiiffii ataasinngornermi toqqinik nappaapput. Syriamiunillu 35.000-it tungaannut amerlassusilinnut killeqarfiup eqqaaniittuinut ikiuillutik. Qimaasorpassuit Tyrkia artukkertorujussuuaat, kisianni Tyrkiamiut vicepremierministeriat oqarpoq Aleppomi qimaasut 10.000-ilikkaat qaartartunut toqunissamullu utertissinnaanagit. Ilutigitillugu Tysklandip kansleria Angela Merkel ullumi Tyrkiamut tikippoq qimaasunik ajornartorsiuteqarneq oqaluuserissallugu. Merkelip tassunga atatillugu Ruslandip Syriamut qaartartunik saassussisarnera assuarlerpaa. Merkelip tassunga atatillugu Ruslandip Syriamut qaartartunik saassussisarnera assuarlerpaa. Wir sind aber jetzt doch in den letzten Tagen nicht nur erschrocken, sondern auch entsetzt über das, was an Ulluni kingullerni pingaartumik russit qaartartumik saassussisarnerisa malitsigisaanik inuit erloqinerat tupassutigeqaarput tamannalu amiilaassutigalugu. Tassalu ullumikkut ataasinngornermi februaarip arfineq-pingajuani Qanoorumi takutissinnaasugut taakkuupput. Aqagu tutsiuteqqissaagut, unnussiorluarisilu.